Volaj Ľubo, vypaď dolu. Si splášil do piči. O, akcia. O! Pížu. By! Dobrá! On je krev. Kurva, to volal z tvojho telefónu. Janoš, kde je Jano? Čo si volal? On je krevicový. Co? Len krev zje. Si mu volal, chuju. Hej, chuju. O chuju ma to nepriate hovorí. Do piči. Dobre, Volaj, Rufinovi. A ja co do piči? Říkám do piči, máte Mankovnovú. Nezvoň mu, on ti zavolá ty kopy. Hej. Hore! Hej! Jak stal nás? Tancuj, tancuj! Páš, dury nabehol. No tam po piči dneska. Dury, tady si dáš gola, hej? No, áno. To som to jemu, kde si ty debil. Začáku daj. Hej? Tancuj, tancuj, tak ti poviem. Naša. Zaraz bijam. Čo mu ide kopať? Kde chuju, ja som na... Kde som na 5. Avenue? Ty kokot! Kde je piču v chuju? 5 Avenue a ideme tancovať. Pošlenko! Tancuj, tancuj! Dole ide. Chujovi. Jožko, Ej! Bore. Do piči. Jožko je trižby. Hej, hej, Neverím ti on mi zložil. Dáme! Hej! Krása štýl. Dal gola? Ej, chuja. Neľubo. Tak ty 13 tatku je No, to się stáva. Za to, bo to te chuje otázky máme. Hej, nie? Ja si kázal. To je pecka. Ešte, Gabo, ešte! Aj ho dole. Nemu! More, durita ty a Cristiano. Však vystup proti hráčovi! No. Hej, to